Si nelitum Team Karbi Anglong mate TKP aparty along. Lapen ke dak arat atum ke wall ta, lapen ke dolong ta, lapen dak school nangnek pon, lapen school kami, tourist establishment, oke, baki klem ponpo, lapen ke skill development akam ke rong nerkep do, rong nerkep kami CC, rong kerset, rong kerset. Bodi aphan tangdak ponlo, lapen ke akaprek kaprek asai ang lain mati klem nangji, akam an ta neli pati pura lo tok di pen aphan nangpilo, lasi lahai ta neli kapitu mati aphansi rat achatai alongsi jai pon. Lasi penap tame, Diphu along tame, betai si nerkep po kedo ini program penap tame dak bang 2000 suse APHLC lapen Congress pen penap tame Diphu along ta join. Penap di ke bang ke Sarupathar, hadak ke Congress, Mondol Congress full set pen chenglok pen nanatum hadak APHLC Congress pen ke penap di joining program di, laso bidi neli seven ang dap di, lapen bidi neli Prime Minister aphan ta appointment hai, lapen ke Home Minister, lapen ke la Tovar Minister lo, Nitin Gadkari, lapen Jual Oram, Tribal Affairs Minister, lapen C.R. Patil, lapen ke Kiren, Tribal Minority Affairs Minister, lahai atum aphan, lapen Education Minister, Dharmendra Pradhan, lahai atum aphan, do, laso lahai aphan kapachunji aphan ako neli isi halatum aphan prasar. 1500 aton. Aton ke 1000 plus. La ilo pi atovar keklem ponji aphan. Hala dak pen dak an ke. Senior kepuga la PMG asai kan. Dak laso dak bela dak abang ke ako di engineer atum hanglo. Senior tu panai pon. Mungkin kita bagi pon. Ente sir la Meghalaya border lo non na Umcherni kan helo kilometer 2 bak dolo, Khatkasla lo kan mesir lo. Meghalaya government me tovar nangselam lo, nangselam. Tovar nangtiar bak ke development nangtiar bak ke bak ke Pudunji bak ke alangtum, tara tiar bak, itu ke tiar bak ke upu. Lalu dia bak ke la